boleh ditolak. Amen begawe, jangan ya. Terimo kali ni. Pokoknyo men aku lah begawe, Yayang di rumah tu nak minta apo, belike. Nak HP, belike. Nak baju, belike. Minta mobil. Ai, kagek dulu, aku motor, masuk dulu be lah. Nah, pas nian. Lowongan kerja dibutuhkan tenaga admin. Gawean aku nian ini. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Kak? Ngelamar gawe, iya. Oh, nak ngelamar gawe. Iya. Isi absen dulu ya. Iya, isi absen dulu. Wis. Oh iya, Dokter. Lah banyak apa yang ngelamar? Oh, lah banyak, Dokter. Ya sudah, suruh langsung interview. Iya, iya, iya. Ya, yang pertama kepada Mbak Maria. Ya, Pak. Oh, ya, silakan interview ngadep ke Pak Okta, ya. Langsung, ya? Iya, masuk ke dalam. Ruangan mana? Di sini, Mbak, sebelah. Kepada Mbak Akio. Aku. Ada mana, Mbak? Ini di sebelah Mbak. Hah? Sama HRD-nya Mas Okta. Ya. Ya. Makasih, Mbak, ya. Makasih nih, ya. Iya. Terima. Mas Fikri. Oh, iya, Mbak. Oh, iya. Silakan ke dalam, Mbak, Mas, ya. Ke sini? Iya. Masuk, Mbak, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, silakan masuk. Fikri, Pak. Macam mana? Ya, jadi aku nyingok iklan di depan tu nerimo lamaran gawe, Pak. Heeh, aku nak ngelamar, kebetulan admin. Nah, gawe aku nian itu. Kalau boleh tahu lah, sudah pernah pengalaman di admin? Sudah, Pak. Sudah. Lah 3 tahun malah aku di dunia admin. Berarti bagus gawean kamu, iya, ya, dak, ya? Alhamdulillah, ya, sih. Alhamdulillah. Lah, berapa wong waktu itu yang kamu pegang? Waktu itu ada yang 50 wong, ada yang 100 wong, dan yang tahun terakhir kemarin 150 wong. Sebelumnya pengalaman admin kau ni di mana, Boy? Di WhatsApp tiga grup, di Line dua grup, samo di BBM segrup. Nah, aku adminnyo, Pak. Ya Allah. Mabuk nian kau ni. Bukan ini toko online.